Nna Dehbiya. Acu ad d-tiniḍ f les jeunes-agi n tura akked tiḥdayin-agi n tura? Tiḥdayin n tura, yella wanda tifent, yella wanda yewwen-it. Wwḍeɣ ḥma d lǧennet s zik ɛzizen yemmuten. I txemmem-d gma lecɣal, tṛebbamt deg yizmawen. I leqḍemt i tazart zzit i bubben d iqecwalen. Si lexla d-alint tterba s teḍsa d inecraḥen. Tameddit ad tesɛu aqcic yerna ad terbu deg uxxam. Amɣar-is ad as-d-infeq d lecbar ara d-iččaren. Tamɣart tessufeɣ-d lerẓaq-is ad yečč wedrum-is ferḥen yakk iɛeggalen. Terwi s terra tiɣan-is ar sfenǧ d lemsemmen. Yerna tefreq taṣuneḍt ticriḥin d iwackanen. Tanuṭ-is ad tessewway timegzar d-yeḥlulen. Ad ay-tedhen tacebbaṭ-is meɛna ttfeggiḍen. Ayefki ad iɣleb tawent tabubruṭ i d-ssaɣen. Aggur ad tekker am teslit n tnar yettfeǧǧiǧen. Lǧehd txebba terra s leḥnak-is d izeggaɣen. Tura ggran-aɣ-d yir wussan, aql-aɣ akk newhem ɣef wacu i ɣ-d-iqqimen. Akken ara taf tadist ad yerwi leɛqel-is ad ttnaɣ d iɛeggalen. Liniṛ ad isaddi lassit isegni d iɛeqqucen. Ṭṭbib ad as-d-ittiɛeddi tanekra seg iceṭṭiḍen. Tendiq s wuju cwiṭaḥ, ala akken ini-k ad tt-refden. Ṭṭbib ad d-iddem lemqes af lemlih gar leqṭen. Aɛebbuḍ ad icerreg, llufan ad s-t-id-kksen. Ur čči cwiṭ seg uksum-ur s wafenǧal iḥman. Udem-is am wudem ur laxert, idammen-is nnecqafen. Argaz meskin d acumur, yawqa amek ara yexdem. Atan ikker-as-d ubrusi n lukuc d iquṭiyen, d dduri i yebɣan akka, Lezzayer ad tt-snegren. Am yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-im.